kemuni kece tale tiko yani na wekada ka o ni dau vata voli mai ena bogi vinaka edaidai, na Buatibuati kei Zerabytes, quality products from Punjas Biscuits. Vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ni dau nanamaki tu mai ena vuku ni nodaru Buatibuati kei Punjas ena veivanua kece sara ka o ni dau lako lesu voli mai kina. Na sara vakalevu na kena digitaki tu mai na Viti FM me itokani tu ni qaravi itavi. Rogoca qo. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zerabytes, quality product from Punjas Biscuits. Sa dina sara na nodaru Botiboti kei Zerabytes, quality products from Punjas Biscuits. Na talanoa sa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki ena bogi vinaka edaidai. Kida vei kemuni kece tiko yani na wekada ka o ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, na nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki. Na vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada ka o ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Me vaka ni bogi ni veiyanuyanu toka vei keda, bogi toka ni nomuni veigolelaki toka ena vuku ni nomuni baci gunu yaqona toka ena bogi vinaka nikua. So beka ra baci soso yaqona toka mai vanua tani. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vata tale kina vei kemuni kece sara na wekada ka o ni dau vata voli mai ena noda vanua, ena veikorokoro, na veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Vei kemuni kece sara na wekada ka o ni dau vata voli mai vale, me vaka ni sa vulai gunugunu toka. Vakabauta ni vuqa vei keda sa marau sara vakalevu ena vuku ni vakayaco soqo ka da sa tu vakarau tu kina. E sega vakadua ni dau vo vei keda na vula oqo ko Tiseba. Dau vula tu ni noda vakayaco soqo, na vakamau, na soli ni vakamataqali, soli vakavuvale, vakaitokatoka, soli ni veikoro. Era dau vakayacori vakalevu na vula oqo ko Tiseba baleta ni dau levu era dau cegu mai vale ni cakacaka, ka vaka tale kina ni ra dau sereki na vuli, era dau vakabibi vei ira na wekada ka ra dau lai marautaka vakalevu na siga sucu, era dau gole na koro, sauma na koro, ra gole mai tauni. Ka vaka tale kina na marautaki tu na kena sa vakarau mai tawase tu yani na yabaki oqo 2024, me da vakarau e vavaca yani na yabaki 2025. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ka o ni sarasara tu mai na bogi vinaka nikua, bogi tu ni veiyanuyanu, bogi tale tu ga ni gunu yaqona. Vulai gunugunu tale tu ga sa gauna oqo, kevaka e dua me na qai sega ni gunu yaqona tiko ena dua na bogi, ia sa na sega sara ga ni macala. Yaga mo na gunu yaqona tiko ena veisiga. Dua mada ga na bogi kevaka gunu yaqona, dua mada ga na bilo sa koya tiko ya. Ia mo na gunu yaqona tiko ga ena veisiga. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ka o ni sema tiko mai na Facebook page ni Viti FM, o sarasara toka mai kina. Vei El Ramodrau, na vakabula tale vei Bethany Matirewa, bula vinaka. Bula tale kina o El Ramodrau, vata tale kina vei Sera Nawaqa, bula vinaka, vei Mesa Cava Junior. Ara na yadra na wekaqu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei Emele Mara, bula vinaka. Vata tale kina vei Eta Bale, bula sia mai Navuso ga koi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vei Sevu Radrodro, sema tiko yani qoka mai Santa Rosa mai California. Bula vinaka, vata tale kina vei Vasu ni Jamaica. Dou bula vinaka. Bula tale vei tamai Elijah Toge, bula tiko yani qoka mai Eko Uciwai. Boys ga ni Vanua Levu, Nadogo, Savenaco, Sti kei Ratu, dou bula vinaka. Vata tale kina vei Meraisi Vakatobai. Sere qori me qai vota i ga na Vakatobai family. Na sara vakalevu na dau vata voli mai. Na vakabula tale vei Mesa Cava Junior. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Ratu, vinaka vakalevu, na vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Ana Rosa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, bula vinaka marama tau, sere me qai nanumi ga kina, ratou na ilalawa ga qo keitou veitalanoa tiko qo ena dining hall ena BYSS. Mister Pela, o Mister Mataka kei Master Pela, o Mister Mataka. Kei Miss Rosa Cokocoko, vavarau tu ga na sereki ni mataka. Vakabale vavarau qo reit ma vavarau ga na, se vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vata bula tiko yani vei Elijah Tikovala, bula vinaka. Vata tale kina vei Mana ga, kei ratou na nona matailalawa, vata ga vei rau na cauravou, ratou tiko yani qori mai Tovata Makoi, rau lesu tiko mai na vasobu China. Mai Wainibuka, John kei Jope, vakabibi ga vei Bras Jim kei Natuku. Kei na drevu ni IG 078 kei na FB 544, bula vinaka. Vei ratou tale ga na El Ramodrau, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Sere me qai vota i ga vei Meme Kagi, Dudi mai Wai. Vata tale kina Rosi ni Gau, kei Foua Soka i Vavalagi, bula vinaka. Vata tale kina vei Meme Roviti Vau, bula maleka marama tau. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani mai na Roadside Bar, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani na bogi vinaka edaidai. Ia vei kemuni na wekada, me vaka ni sa vulai gunugunu toka. Vakabauta ni vuqa vei keda na sa baci vavarau tu qori me na vakaraici vakarau ga e dei na koro, vakabibi vei keda na toka i tauni. Sa na so vei keda na cegu tu mai vale ni cakacaka. Se so vei keda sega ni dodonu me na cegu. Ena baci vavarau tu qori, sa na baci plan taka tu qori me Christmas se New Year. Mo na baci tauvimate vakasauri. Baleta so vei keda ni holiday mada ga e cakacaka tiko, e. Kevaka o sa mani plan tiko ni qoka mo na tauvimate vakasauri. Ia mo sa tuvana vakavinaka na nomu plan, e. Qo ka dua ga na italanoa, qo ka dua na koro ga, dua na koro ga mai na vualiku ni noda vanua. Dua na koro qo ka na italanoa qo ka keitou gunu yaqona tiko na bogi, mani talanoa sara tiko dua na turaga, talanoataka tiko na italanoa qo. Talanoa dinataka me baleti dua ga na tavalequ. Talanoataka toka o koya na talanoa qo ka me baleta dua na koro ena noda vanua ga qo ko Viti. Na nona talanoataka tiko na qo ka donumaka tiko na kena sa vakarau mai tawasi na yabaki. Donumaka tiko na koro qo ka tiko kina na, da kila vinaka na koro na tiko na kena turaga, era na ratu ena veikoro. Ia na koro qo ka na ra vovou na luve ni turaga qo ka koya e tu ga ni tauni, susu tauni tu ga, e. Veigauna kece me dau kerekere vua nona ta, koya na tui ni loma ni koro ya, dau kere vua, "I na luvequ, kerekere bau gade mada mai na koro, bau mai raici au mada, sa qasi tiko. Au vinakata mo mai vakavulici iko na vakatulewa, na nomu na vakatulewa vei na nomu vakatauca na nomu lewa ena nomu na veiliutaki na koro qo. Baleta au sa vakarau vakalailai tiko ga qo, sa na vakarau na oti yani na noqu veiliutaki. Ena yaga me so na gauna mo na cegu mai vale ni cakacaka mai tauni, mo na gole mai na koro, mo na mai vakavulici iko na cava me na dau caka, e." Sa mani nona io tu ga na luvena, "Io, io ta, io ta." Mani dua na gauna sa tiko voli luvena i tauni, susu voli tauni. Sa cakacaka tiko, sa mani nanuma o koya me sa na gole sara na koro. Koya na nona gole qo ki na koro, sega ni vinakata o koya me lai vakamuria na ka e tukuni mai nona ta me lai vakavulici ena nona vakatulewa ena gauna sa na gole kina o tamana. Koya na nona gole qo i na koro, sa vinakata sara o koya me lai vaka ka sa vinakata na cauravou qo, na ravouvou qo, e. E vakabauta ni vuqa vei kemuni na cauravou ni na baci sarasara toka mai. E sega vakadua ni vau vei iko kevaka o na mani gole ena dua na koro. Ya na matai ni ka o na lai vaqara se cava, e? Ya na matai sara ni ka vou tu mai na nona vakanananu na cauravou qo, na ravouvou qo, me na gole loma ni koro ya. Sa kila o koya, pu, tawasi ni yabaki qo, siga ni sucu qo. Vakabauta na baci caqera sara toka na chicks mai na koro qo. Qai gole tale tu ni tu ni vaqo i tauni, qai kila tale tu ga ni ratou ni luve ni turaga, luve ni tui. Dua na ka na levu ni yalewa na vinakati au, e. Sa mai nanuma na cauravou qo me sa gole sara o koya i na koro. Nona qai gole i na koro. Ia sa ra tu tale tu ga mai ira na cauravou loma ni koro ya. Sa ra tu vakarau tu, sa ra na se bera ni yaco na cauravou, sa tu marau vakalevu o turaga na tamana, sa ciqoma o koya na qiri, sa marau sara vakalevu o koya ni sa ciqoma na qiri ni sa na via gole yani o luvena ena tawasi ni yabaki. Sa mani gole yani kina, sa yaco yani o cauravou, sa tiko sa rau lai sota sara kei tamana, dua na ka na nodra veimarautaki. Na gauna rau sa sota kina sa tala sara mai o tamana. Kerei turaga ni koro sara, i turaga ni koro. Kerea mo na lai vakaraitaka yani vei ira na cauravou gone yalewa ena koro oqori. Vakaraitaka vei ira na luvequ cauravou tiko qo, ko na nona gole tiko mai qoka. Mai kerea me tiko vata ga mo na vakavulici koya na veika kece sara. Me baleta na noqu veiliutaki, au vinakata tale ga. Sa qai mai tukuna tale tiko ga vei au na luvequ cauravou qo ni vinakata o koya me dua na nona itau, me dua tale ga na watina. Vinakata o koya me watina ga na yalewa ena loma ni koro qo. Sa mani vakaio sara na turaga ni koro. Sa gole sara yani o koya. Gole yani vaqo o turaga ni koro, carubi tu na volleyball. A lako sara o koya vanua ni volleyball, caqera sara kina na gone yalewa na cauravou, e, loma ni koro. Vei kemuni na cauravou gone yalewa. Dua ga na itukutuku via vakaraitaka vei kemuni, talai tiko ga mai na ratu. Vinakata o koya me vei kemudou na gone yalewa, qo vei kemuni na cauravou. Dina ni na duri toka, kevaka ni na vakarorogo, e qo ka na tukutuku baleti ira ga na gone yalewa. Vinakata toka na ratu meda na lai sota yani na hall. Ena sa tiko qo na ravouvou, na luve ni sa qai kele sara ga mai. Koya ena nona gole tiko mai qo ka vinakata o koya me mai dua na watina. Ko vinakata o koya me vakawati ga loma ni koro qo. Dua na ka na levu ni marau tarai iratou na lala gone yalewa qo. Eratou sa rogoca ga, pu, ka ni tauni qo. Ka ni turaga qo, na ka ni, qo na liuliu na luve ni tui qo, na ka ni na ravouvou qo sa rawa sara ga na, au sa rawa ni raluve sara ga i ke. Au sa rawa ni cava, sa rawa ni queen, sa rawa ni, au na ra vakawatitaka na cauravou qo. Nodra vakanananu kece na cauravou gone yalewa qo sa sega tale ni qai ra vinakata me ra volleyball. Sa biu sara ga na pali volleyball. Tamani katakata levu qai tarai ira na lala cauravou loma. Qo lako tu ga mai na gone qo me tara na nodatou gone yalewa. Awa, da qai mada yani, da qai mada yani loma ni hall me da lai lose yaqona tu mada, da vakarogoca mada se cava na veitalanoataki e loma. Gone sara gole yani kina i loma ni sa